Bút uggúa, rakkóc uggúa, fuain hái félaiye, eén goijjé, fálana goijjé. Añára Rohingyar bútore maincé dhaic gorí biccác zai féla de, yián olla hon hoto íba tolle asa asé, han asé, fálana asé, dosana asé. Zar zar opcon diye tar tó bon no dórer. Éçe hoódde hoódde zore bane haindá báñger né giya gorór né. Éçe hoódde zin, giya, bút uggúa, rakkóc uggúa, fuain hái félaiye, eén goijjé, fálana goijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar video gán cúruttu fúñjonti, last fúñjonti hámaka saiba. Éçe agagura hóbor féladde honnán, hóde lakkócin uggúa bair óiye bole. Hoçé, hóde keén kurit bole, keén monnucót bole. Tóile hóde hodún hóde Koksabazar bole, bekkín bolor hotá. Nize honikka deikké de endilla honó hotá nái uá. Toi lakkóc deikké de thík asé, hone deikké de íba. Keén monnucót zai fusár goillé hóde keén kurit, kurit zai fusár goillé hóde cóñtorot, cóñtorottú zai fusár goillé hóde oçuwa, Holiyafara. Toi iín ki, iín maincóre sung sung dúka diyóre hodin bairal óibolla iín ham iín gorón tó cúndor no. Aññí ekkán onoráre ekkán mesal di. Aññí kemfór mazé notun notun aiyóre añáráre hodún faní sáf ói zagói de hodún theblet dil. Theblet iín zodi fanít dile engori ekká duñr uwá. Te iín bóle áf ói zagói. Maincé hoóddiya. Te iín bóle faní iín háile fiçor mazé ki uçíbo? Mansi uçíbo. Te aññí hoóidde aññí háiye añáttu kén uçé, hoóde moilla uçíbo de. Te aññí hoóidde añárar bollokor mazé hodún mori giyói te endilla háiyoré. Ítarattu kén uçé, hoóde endilla óile hoóde hoboror farot uçíbo de. Hoboror farot fúñjonti zaiyóre sailam. Tarfore ki? Mansi no uçé. Iín hodin ki? Búa hotá, misá hotá. Te yá yó direct same to same endilla ekkán. Búa eçé hoóde uggúa giya lakkóc aiccé, fólon aiccé, dosón aiccé. AR video ne, yían ekkán oinno English filimor ekkán video ne, kessú honi fari. Accá, íba zodi sesi óile, íba zodi manúic hái féladde óile, ki nam bóle hoóde, ze niki video gorér, video gorér de íte dháke zai faitto né? Íte zaibar fúañre fúañre ítara hái no félaito. Hoóde duróttu video goijjé de, fálana goijjé de, dosana goijjé de. Engori añára kengori ene añárar zat, mani añárar Rohingyar bútore maincé dhaic gorí biccác zai féla de, yián olla bóli añárálla ki osubida óit fare, honnán? Zeilla zeilla hóbor hodinore ki gorí féla, biccác gorí féla. Te acá gorí uán uán, zeilla zeilla jiníc ó ki gorá no za, biccác gorá no za. Sóiyi na sóiyi yían zodi asté zodi keén gorí tóile. Accá, yían nohó, abar goltir sáte zodi lakkóc hoóde íba zodi eçé kemfót goillé, lakkócottún lakkóc Rohingya hodin, buijjó né? Uún ki rakkóc? Yáttu bor rakkóc asé eçé kemfót. Buijjó né? Asté zodi goltir sáte eçé zodi kemfót goillé uñran hái mori zaibi. Buijjó né? Eén bóle fólona bóle, dosona bóle, eén oilla WhatsAppot, Facebookot, agagura góli no fari fán. Iín ki tal cúru goijjó tuáñra? Eé? Kintu jiníccán bála no. Ekkán bála hóbor tulo, ekkán maincóttu gom lage de, bála lage de. Endilla ekkán hotá dóro, endilla ekkán añáráre giya do. Iín ki? Endilla óiye, oón óiye, fólon óiye, dosón óiye. Kintu jiníccán bála no. Kintu añára onoráre no tulté no hoi tulo. Ze honó mikká ekkán honó kessú óiye, óto eçé yó yala kemfór mazé yá zoddi haindá báñgi giyói, zoddi eré faní uiththé. Eéne AI toiyari goríyo, AI mazé di, AI toiyari goríyore eéne ettú hodún video aní dháler, ettú post giya sóbi hodún aní dháler. Zeén gór iín 78-or, 75 refugir gór. Ehón hondilla AI mazé banai dedde hondilla. Iín ki báiyain? Real tulo, honó ekkán bála tulo, maincé zon saá de endilla, gom lage de endilla, mani ekkán bála notija dahó, eé? Iín ki? Aijja boóut din baade boóut maincóttu surot bála mikká lager, zorban dóri, yá ehón noiya hóbor arekkán félai dibou. Saiyó na, ekkán na ekkán aái zaibou hóbor. Toi iín ecób iín goríyore báiyain laf ki ódde añárar ekká hoón na. Sung sung hodin iín giya goríyore honó laf nái. Mogor aññí onorá bekkúnoré hoiyúm, ziyán sóthik óibou, yían onorá onoggúne siní faribá, onoggúne buzí faribá, onoráre maincóttu buzá noforibóu, WhatsApp ot huá noforibóu. Biccác no lagón hoto íbattú les asé, han asé, fólana asé, dosana asé, hoto íbar rakkóc, eé? Éilla eggúa rakkóc asé ni? Rakkóc zibá hoór, rakkócor decót rakkóc no táibo. Eé? Ar bút fút hoóde íinoré kemerar mazé aní fare. Ar séñsi bóle, eén bóle. Tóuwa. Íin ki, íin ekká bondó goró bazi ókkol, íin nogoijjó ni? Ekkán bála honókkán ki goró, maincé saá de endilla ekkán hás goró. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.